Rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Gabna, bɛ̈nyda Riɛk Gäi ë Kök, yïn ca loor rin ke Kolmarek Bumba, ku rin ke Kolmarek Payam, ku rin ke Jalle Payam. Ɣɛn määth bɛ̈ny General Kuɔl Manyaŋ Juuk, we cak loor rin ke Bɛ̈nydït, yïn ŋäär wɔ paan Bor. Ɣɛn loor MP ë Parliament Deŋ Tiɛɛl Ayuel Kuur, we cak loor rin ke Bɛ̈nydït. Governor, bɛ̈nyda Gai Maköör, yïn ca loor rin ke Bɛ̈nydït. Raan cï guiir kë raan paan Bor ëbɛ̈n në Jɔŋlei, ku ye raan paan Bor County, we cak loor rin ke Bɛ̈nydït. Yïn bɛ̈ny Riɛk Gai, ka ca looi wäär bï yïn keek abël Nhialic ke yï muk. Ë paandanë, acïn ë col ëbɛ̈n thïn alë, ku man cïn bɛ̈n, cïn daai në ka cak looi, yïn cï Bor County, county aca bɛ̈i duŋ rut, abï ya cië. Akëm cï bɛ̈n tënë, ayuk lueel ka bï ya cië yïn. Aya lueel, bɛ̈i authority duun në bolith bï ya cath ë cäär ë cï tënë, ë kaamda ë Gadiaŋ bï ciën riɔ̈ɔ̈c tɔ̈ thïn. Kë wɔɔk, kë ke mat, ke mat ë kaamë, yen ke ke liɛm ë lɔ̈ŋ yïn, bä akëmdanë, bï raan cï bɛ̈i ë tui kë bï, raan cï bɛ̈i athööc tënë kë bï thïn. Yen ka bï wɔ kony, ë kënë aliɛm ë tɔŋ yïn, kë wëi kɔ̈k aa bɔ̈ dïït, ku ya kɔ̈k jäl ë payam, paanduön acï Nhialic gam. Acï Nhialic gam, akëmduön ë lɔ nhial ku acïn aboor, aya lueel awɔɔk, jalku röt mär, acïn kë ber wɔ nɔ̈k, Nhialic abï wɔ kuany wakɔ̈u ku aköl. Aman ë ɣɛn, acïn ka juëc bäk lueel, ɣɛn bï kɔc aa bäk pär, ku we ca luöi welcome rin ke Kolmarek Bumba. Nhialic kenë week. Shukran, Sultan.